zoo na, nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no ces peb yuav mus saib Kaus Loos thiab Yus Lias nkawd na. Hnov tias Yus Lias tau me ab lawm no es muaj muaj kab mob thiab ces peb twb tsis tau mus saib li os. Es hnub no yuav tawm tuaj mus saib seb puas muaj qaib nyob ntawm tej tog kev no es yuav ob tug qaib mus rau Yus Lias noj nyob nruab hlis thiab mus saib nkawd ib me niam tub na. Nrog nkawd zoo zoo siab kawg nkaus li os. Ua ua ke ib ntus no es muaj muaj kab mob ces twb tsis tau ua ke li lawm. Tos nco twb hnov tias nkawd tau me ab no mas zoo zoo siab nrog nkawd kawg nkaus li na. Es coj cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg nrog peb mus ua ke na. Hnub no peb kuj mus ob peb leeg thiab. Es nrog peb mus ua ke os. No ces los txog kiag ntawm cov qaib no na. Yuav los yuav ob tug qaib mus rau Yus Lias no na. Cov no os, cov no yog qaib zoo nkauj tshaj plaws li na. Ub, tib co loj loj xwb suab av los. Cov no yog muaj qaib dub nqaij thiab. Me tes tus phub nyai nyai no. Tau lab lus puas mis li as? Zoo qaib ib ntsau coob heev. Tus poj ne. Tau koj twb mus xaiv ces xaiv kiag ob tug rau, ib leeg ob tug ces xaiv ob tug wb thiab. Koj tus paub xaiv. Tus nuav nuav a. Tus nuav nuav pas mas lus ha, tus lab lus thiab xaij pab. Ub, zoo nkauj tshaj li os. Mas xaij taag haj dawb tus. Tis kam ngam lawm tib npeej dub. Npeej tis nam dawb. Yus kam. Cov kis yus kam. Zoo nkauj kawg li yom. Koj kom lawv txhob muab luaj ua ke no. Los luj lawm zawv li no. Tsis them koj tas kuv mam them. Au, caij pub rau pub au. 129. Laij luam heem cai no lawm no. Los hab. Caij luam thiab mas ib hab. Caij luam. 374. No thiaj tsis nyuaj nyuaj nws thiab. Caij luam lawm pus diav ceeb caij nam kas. 300,000. 400,000. Eb xub eb lab eb mas. Yuav tsum ua lag luam, yuav tsum txawj hais lus. Thaij tau yog, no yog tsis laib nyiaj li yog. Ub, koj niam, koj twb tias lawv cov lub qaib cog, qaib, yuav ib tug peb mus noj saib. Ib tug cas? Kaib phub oj vas, kaib phub oj. Cov qaib no mas loj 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 li os lawm. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Yuav tau 15, yuav tau. Ib lus yim txhav na. Ntawm no na, ntawm no yog tus dab tsi ne, choj txheev luav fais. Ces yus hais tsis tau li os lawm, tus choj tsheb khiav, choj tsheb luav fais, choj tsheb ciav hlau. No, hais tau nyuaj tshaj plaws li na, peb cov lus Hmoob no cov cov kawg nkaus li. Ntawm no na, tab tom tuaj txog kiag ntawm no num cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob sab ub uas nej ib txwm los los na, ces nej paub tias thaj tsam no yog thaj tsam twg thiab na. Txoj kev no yuav ncaj qha tuaj los mus rau Xeev Khuam, uas lawv hais tias txoj kev 13 no na. Ces tab tom yuav los mus rau tom hlob Kaus Loos nkawd ncaim kiag ntawm no mus lawm na. Lub caij no muaj muaj kab mob twb tsis tshua muaj tsheb os, tiam sis cov neeg los kuj yuav nrhiav noj nrhiav haus thiab ces thiaj tseem muaj lub puav li no na. No ces tuaj txog ntua ntawm hlob Kaus Loos nkawd tsev no lawm na. Tuaj txog ntua li no lawm os. Tiam sis mas kev phem phem tsis thaws na, es nej cov ua niam ua txiv saib no los ua siab ntev na, es txhob mob taub hau. Ces tab tom tuaj kiag ntawm no lawm os. Pab lub tsheb thiab os. Kuv ntxiv tias tsheb yuav sab heev ntag. Tam sim no ces tuaj txog ntua ntawm hlob Kaus Loos nkawd tsev no lawm na. Ib ntus no tsis tuaj tham mas xaj mas zoo nkauj tshaj plaws li os, tsis tau tuaj thaij nkawd tsuav rau nej saib li na. Yog tas los peb qa, tus qa. Ntev ntev lawm tuaj txog seb nkawd ho kho vaj kho tsev zoo li cas lawm los tseem zoo li qub ne. Tuaj txog no mas nco nco cov phooj ywg ib txwm noj haus ua ke tshaj plaws na. Nyob zoo twb ej. Yog peb no me ab loj loj lawm sav. No na, no yog nyab ej nkawd tus me ab. Ab na, tas rau siab noj tes tshaj plaws li os. Rau siab noj tes heev li lawm. Tus ej nkawd ib me txiv tub txiv ntxhais. Pham toob dawb dawb li nws me ntag. Tus ej. Los na, nkawd nyob hauv txaj sov sov tias nkawd nyob hauv txaj xwb ces yuav los mus saib nkawd ib me pliag na. No na, sab hauv no ces zoo li no. Me nyuam Kaus Loos thiab Yus Lias nkawd. Lam tuaj tuaj ntawm nkawd no xwb yeej tsis tau thaij nkawd lub tsev sab hauv no ib zaug tias kom es tag tag thiab zoo zoo nkauj rau sawv daws saib li na. Ces zaum no ces tuaj ntag no, Maiv Qav nyob no. Chaw ua noj ua haus ua hauj lwm no. Nkawd nyuam qhuav xov tsis ntev. Kuj ntev thiab, nej yeej tsis tuaj ntev thiab ne. Hello. Nyob zoo ua, nej tseem so tsev ces peb tuaj has tsis peb mog. Nyob zoo, noj mov lawm xav. Kuv yeej tsis mus tsuj tag tais li dab. Koj noj mov ntxhais tsis xwb? Noj nqob los? Tsis noj na. Puas sab thiab os? Yuav tuaj pem hoo mom los zoo nkaus li ib leeg xwb ntshe tsis qhav li os. Thiaj tias kav liam mas tos kuv niag thaub na, hnub no nkawd ho tias nkawd yuav tuaj na kuv thiaj tias ntes kuv caum nkawd tuaj. Koj noj puas tau lawv nqaij qaib? Koj tsis xav noj. Xav khau khau. Koj noj nqaij nas nqaij noog, koj tsis noj nqaij qaib los? Koj tsis noj. Koj seb peb tsuj cov tau tawv tag es. Peb sib noj thaij duab xwb, peb tsis paub lub nyaj nej na. Cas peb tus ntxhais es yuav dawb tag npaum no thiab os. Pom kiag hauv hlob Kaus Loos tso hauv Fev thiab mas ntuj, ntsej muag mas dawb ci nplas. Ib nim tom ntej no yog nws plis kiag. Ntxim hlub tshaj plaws li os me ab. Me ab Nab Neem os, tsis quav tshaj plaws li. Tswv Yim, koj noj tsi os? Lam, noj qhob noom los? Hav Xeej, koj leb noob puas yog? Koj tus noob hu li cas? Lam, koj phob ne? Koj phob hu li cas? Kaus Moos. Me ab ntxhais, me ab Nab Neem los? Me ab Nab Neem os, Nab Neem os. Ntxim hlub tshaj plaws li os, twb lub plhu thiab lub qhov ncauj na, tsis quav tshaj plaws li os. Na. Li no na, hnub no ces peb tuaj saib nkawd li no xwb ces peb yuav rov qab lawm os. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na, uas nej caum caum kuv thiab pab txhawb nqa kuv los tas li os. Es ua tsaug ntau na, peb mam li sib ntsib dua os.